Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ansari. Aijja tazkara mazé Arkanot de faraibóu de nicán tuaibár micon hoó de íba ki, íbar babote tazkara gorá zaibóu, yián óilde Amerikattí Stifine tazkara goijjé de. Geille macór 24 taríkot UN Insáni Hókor Kounsele Arkanot nicán ókkol tuaibálla dec bidecót dhái uggúa de faraibóu hoi fáisala ziyán goijjé yíanor asól ki de yían tadarot gorí sailé, United Nations Fact Finding Mission, FFM hoó de nam mozin sábut ókkol tuai diya foré, ziín ocánti ó de zaga ókkolot, dec ókkolot micon íba de fara de. Geille 50 bosórot insáni hókor kélaf jurum ókkol óiye de dec ókkolot FFM dháiyoré de faraiyé de bicí asé. Sábut tuwa de eriyó corot ókkol tákibou. OCHA hoó de dhái íbaye zorurot foré de iín bekkún fura gorí de. Hottór gorí goríbou de hondilla torika estemal gorí, hondilla saman ókkol estemal goríbou de iín UN Secretary Generalor torfottí corot ókkol raké, iín mozin óibou de. 1991ot fakka goijjé de dhái íba bonibár usul 46/50/9 dec bidec amonot de hifazotire hédmot goríbar hissalla UN or sábut tuwar babote elan mozin fact finding micon íba muthe sábut tuaibár ekkánalla no, honó woktot dhámaka urustul óibar hálotoreyó icára gorí niyalai diya foré. Dháiye ziín sábut niyalaibóu iín furafuri borombotti ówa foré, borabor ówa foré, unnúc gorí ói nofaré, suk saiya muk saiya yó ói nofaré, endilla corot ó asé. Barabari ói nofaré fán, foóila cúrut sábut tuwa de yíalotí fakka gorí tehkik gorá foré de etolla tor torika fakka dhái hoi asanir sáte mana za. Dhái íbat fottí hissát tojrubakar, elomdar, usol takkar, talimi torika ókkol cámil asé de etolla yó decór bútorer hókumotor fosón mozin tali de de komiconor dilla tale tal milai nofaré borabor fakka gorí duwe de dhái hísafe mana za. FFM dhái íbare Hifazoti Kounsel, Insáni Hókor Kounsel, General Assembly edde Secretary Generale zimma loi ze decót de faraibóu, e decór razi rabbot loi amolot aní zimma di. Dhái íba amolot anon de faraibóu de dece kobul gorí sát dibálla zor di zaibóu, ar ehóno zor dedde asé. Zor dedde yíaiyó European Unione intezam gorí Amerika cámil bout dec ókkolor himayot loi gorédde etolla mamuli cádaron zor dede endilla yó no. Ziyánore UN or babote Bormar embasidar U Thein Lin ye hákikotor hálot loi borabor no mile de fáisala hoi UN Insáni Hókor Kounselor fáisalare inkar goijjé. Endilla asanir sáte inkar gorí nofaré, inkar gorónor mozbut fakka gorí juab diya foré. Inkar gorí fare de edún inkar goríbou, FFM ore inkar gorí kobul nogoillé yattí bara bári COI hoó de Commission of Inquiryr mukabela goríbar asé de. Yián óiye de janab Stephenor tazkara. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.